Itinagan ti Ama. Napalabas. Sakbayan ay patungpal ni Bugi ti plano na. Sinitarpay da ito ni Hepe Salvador. Ngem na ikagumaan ng inalilaw ti Hepe. Kaya't nawaya na aramid natin na ibilin kan kuwana. Iti sa bali abangir. Kinasarita ni Monica ni Don Leon. Takayat na kumatirumwar amapan ijay munisipyo. Tapno saranayan na ni Mayora Chona. Ngem nakaunget lang ti Don ket di na pinalubusan ti balasang. Kabayatan na. Kayat ni Mayora Chona rugante ti makasigurado. Iso amay sa abanag tinapanunot na. Itagagayem. Dinggin nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Tinasayaan. I-save ko iti USB dagiti importante a files nga da iti computer ko ditoy. Narigatan, ang mga noadan tuket di saan anasaya at mapasamak. Kapintasanan nga da backup files ko, tapno jak tuket di agparikot. Jak namin amo. Ang mga noad. Numero laang tumawawag ti agparparang iti cellphone ko. Sungbatak nga ta. Wano saan? Sungbatak. Ang mga nunapatag ti ibaga ti umawawag. Hello? Baso amin ni Don Leon nga asawang tinapaspasanak. Ha? Sino ka? Sawanin aromba nga maman. Ngam aging gaasaan amabisto ti palimod ni Don Leon. At adupay ti mapasamak dito'y San Bartolome. Anya? Kunaktumot ngamin ka, Monica. Imposible apalubusan na ka. Kita man, nakaungot pa'y ni Sir Leon. Yaya. Sapay nakabutbutang no makaungot ni Sir. Sa bali ti Jarna. Ngamjak palapdan kan ni Papa. Anya ti kayat mo asawan. Aglibasak. Anya. Anya napasamak salitaan nyo, Hepe. Okay, mat boss. Ngam pa-check nga dalata panagatap kanyak ni Hepe. Saan may kat dahita, Maximo? Iso ko na kaganat ka. Hawan kayam. Anya ko na may patungpal mo plano. Naramid kon, boss. Ha? Anya kayat mo sawan, Maximo? Inawagak ni Mayor Arrogante. Kat binutbutan ko maipapan kan ni Don Leon. Anya? Talaga nasilip ka, Maximo. Hamo malalamidem. Kasta kayat ko tao, nasilip, nalaing, nasiglat, kompletos lekados. Inay labal palihiwag ni Monica, amo. Saan ang makaid na? Anya ti kayat mo asawan. Amkek nga mga nagliba sa rumwar. Nasaya at tapalpaliiwam. Talaga ngamin akayat na tirumwar. Kayat na ti mapanitaayan ti inana ngam jak pinalupusan. Iso madlagaya makasta ti Jarna, amo. Ngam iti kanito nga ipilit na ti kayat na. Sigurado ag apagbabawyan na. Saan asyak ti karkaritan ni Monica? Sa baliak ang makaungat. Anya timbaga ti mawag kang ka, Mayora. Padre Simon. Mayora, imay ka dito'y simbahan. Kat imbaga mamariribukan ka, gaputad day mawag kan ka. Mabalin na maamuan? No anya timbaga ti mawag kan ka? Ipangpangtanak, Padre. Saan laang asyak? Karaman ti si Bubukal a pamilyak. Anya. Mayora, kasayatan siguro aninarding ti kasaritam.
Matulungan na kaninarding maipapan iti dayta banag. Padre, saan? Diyak kaya't amaamuan ti pamilyak daytoy anapasamak. Iso asikat tinang ibagaak. Tapno masiguradok asaan amaamuan ti asino man. Mayora. Ala, ikarit nga wanti sa bali ang makamo. Ngemnas ken abagaan ti pamilya. Tapno agan nadda. Uwan, Padre. Aramidat dayta. Diyos ko. Pakawanan nak iti panagulbod ko kani Padre Simon. Chief, rumrumwar ka dagiti investigasyon tayo. A posible nga aramid dagiti dupang, dagiti nagsasaruno a krimen dito'y San Bartolome. P1 Mendez. Ket kasla kumbinsido ak iti dayta, Chief. Tanuaddan iti impluensya ti droga dagiti dupang. Awanen ti kabuteng da. Ket aramiden dalatan, no anyaman ti mapanunot da. Nga uray manupay abiyag, ti kettelen da. Dayta ti makagapo. No apay anasken ama ibus ti dupang dito'y San Bartolome. Chief, Saan tayo nga itulok ang manayunan pa'y ti biktimada? No kasapulan nga ano pen tayo amin ida. Aramidan tayo, P1 Mendez. Sakbay ang makaaramid da pa'y iti nakarkaro a krimen. Amang tad iti alimutan, iti barokong dagiti umili. Kumusta iyong munisipyo, Mama? Monica, iha. Mama, ako rin ka man. Mabiit lang. Apay. Anya ti mapaspasamak kan ka. Apay akas tati langam. Ha? Ne, apay ka di, iha. Bumbumsag ka. Madlaw nga adda ti pakadanagam launay. Anya ti mapaspasamak kan ka, Mama. Apay akas tati langam. Di nakpagdanagan, iha. Ngam pangaasim. Agtungpal ka, itikid daw ko kan ka. Anya day taakid daw mo, Mama. Pangaasim, iha. Liklik ang paylaang ti rumwar. Kasayaatan no agtalinaed ka paylaang dito'y balay. Amom narding. May kaawatan ka. Anya ti kayat mo asawan, Simon. Anya ko mati pa kay kawaam kanyak. Apay akas na ti bagbagam. Ita lang amin na napasamak ti kastoy. Ti anya. Mabalin ka di nga idiretsamon. Saan ka ngagpalpalikaw pay? Apaman adimtang ka dito'y simbaan. Nagdiretso ka adagusan anapan nagkararag di tawnag. Ita lang ngay naramid mo ti kasta, narding. Ha? Iso ako na kamay kaawa ka nakakita iti jar mo. Apay narding. Anya ting kararag mo. Adda ka din napatag akid daw mo iti Diyos. Sika talaga. Di lamad-madlaw mo. Mabalin ka di, Simon. Sardingan ako ma. Saan atila ibagbagam kanyak? Siyak ti makakabok kadagiti mapaspasama kunam. Kasta ti imbaga di imawag kanyak, Leon. Aging ga kano asaan ang maibutaktak ti palimod mo. Agtultuloy kano dagiti nakaamamas ang mapaspasamak dito'y San Bartolome. Anya? Ha! Kalukuan! Apay kumaasyak ti papasulan tino asino man nga imawagan ka. Leon, Nang butbuting lang dayjay. Kat aganad no asino man. Tanumadok talak ti kinasya sino na. Siyak amis mo, timang patay kan kwa na! Padle, himayak tamwak no at dapay kayat mo may nayon malami dito'y simpaan. Mr. Wong, Himbaga injinil, pinto langan kulang ditoy. pudno timbagakan ka ti engineer, Mr. Wong. Kas makita man. Pimpinturan dalangan ti intero simbaan. Nalpaston. Abangan no ada kayat mo panayon, Padle, Simon. Hibagamon, tapno maalami dan sakbay agsubli sota dagiti talabahatol. No siyak, Mr. Wong. Awanan ti makid daw ko pa'y. Umdasan kanyak tinagapuanan.
Ket pagyamanak launay ti kinasingpet mo anang ipatariman iti simbahan ti San Bartolome. Ket sapay la kuma, tad adu pay aparabor ti dumtengken ka. Tapno maibinglay mo dayta kadagiti agkasapulan. No siyak ti pagsaludsud, Ma'am Jonah. Makunak anadagsen ti paglablabasan nyo. Ising, Ang mga numapalaganan kayo, no bilang taibing layo kanyak no anyaman day tapas pasaran nyo ita, ma'am. malading itanaklaan gapo kadagiti mapaspasamak ita, ising. Nadagsen ti barukong ko. Diyak amo a panunutan no kasano nga andingayak dagiti umili nga agkasapulan ita iti pannaranay. Ma'am Jonah, Ngam ikagumaak nga aramidan ti pagrabengak kas ina ti ili. Kat kidawakan ka adi mo baybayan ni Monica. Ta iti pa na nga si kasok iti pagrabengak. Sigurado ang mabaybay akmat ni Monica. Kat diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan kwanay. Kas napagnumuan tayo, Hepe. At tuyak manan. Maximo, Babayan iti panang tungpal ko iti bilin mo akanayon nga umayak ag-report iti presinto. Mapanag-nagakmat siguro kan nga agpaiso ti amin nga imbagak. May papan iti day di Arabi nga tadaga sa napasamak. Hepe, nang runa iti napasamak ay di munisipyo. Maximo. Saan nagaputar aramidam ti kastoy? Kat pagarupam anailisikan iti atap ko. Hepe, sana siya ti kabusor. No di na kumalinapdan iti. Naabota kuma dagi di lalaki kat natilim ko kuma. Ang gapota dyak hayat nga daata po masabali. Nagsarde nga kidi na itimkan ka. Dahil ito ti agpaiso. Kat sabay lang kuma tapat siyan. Hepe. Yaya, Ha, Monica, si Kagayam. Adda ka di masapul mo, balasang ko. nakitak ti panagsarita yu itay ka ni mama. Kat nadlaw ko anapasnak ti panagsarita yu adwa. Ay, di na magkulakan ko na, no apay akas jay ti jarna. Anya ngamin ti parikot ni mama. Apay akas jay ti jarna. Sigun kan ko na, malading itan, gapo kadagiti mapaspasamak dito San Bartolome. Yaya, Kadyak met mapabasol ni mama ang balasang ko. Tauray asino met siguro. Talaga ang maladingitan gapo kadagiti mapaspasamak. no asino mat ngamin ti awanan puso nga utak dagiti anapasamak, yaya. Day tangarod. Kat saan tayo ang mababalaw ni mamam no agladingit. Gapo ta iso ti kang runaan amasaknan. Gapo ta iso kat ngarod ti ina to'y ili tayo. Gusto ti atap yo, boss. Talaga nga atapan ni Hepe nga da pa kainaigak iti napasamak. Tay tangalot kat. Nga mamo, kabalam losotan na ita, Maximo. Awan na pulos ti ebidensya da Hepe kontra kanya, boss. Sandak lakit di ama imamag. Iso nga uray kasano ti panagatap na kanya. Nagtalinaglangan nga agat atap ni Hepe. Tawan mo't apulos ti pamanagnak na nga adda pa kainaigak. Iti napasamak iti munisipyo. Rabi imanen bogi. Hanyaman nga tanti mapasamak. Amo. Kaslapay kit din maamakak. Anya ti pagamkan nyo, amo. Jak amo bogi. Ngam kiti. Adda dagiti banag ang mapampanunot ko. Nga amkak nga amangan no sakto ti pagbalatekan na. Amo. Nang runakit madlaw nga adda amo dya imawag kini Jonah. Ti pakaburibura. Kat no asino dayjay nga wanan bain. Saanen ang makalisi dagiti dua lalaki ana si putak itay pailan sardam.
Nasurutak ida aging dito'y alugar. Posible aday ta abalay ti hideout da. Patsak asaan lang adupang dagiti awanan bain. Masiguradong apo sir dabay. Kat dagiti kas kadakwada. Awan ti karbangan dangag biyag dito'y lobong. Manglikawak. Nasken na makastrag iti day tabalay. Saan ko nga itulok ang makalisi na bay? Posible nga min nga da pa kainaigan da kadagiti napasamak a krimen dito'y San Bartolome. Iso anasken a masingir ko ida. Agbaligi nga ta ni Hepe Salvador iti panggap na. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Nalaos ti danag ni Mayora Chona Rugante, apaman na nakaawat da ito'y iti awag iti di na amamwa caller. Sakbay nga rod ang nagawid ti Mayora. Dim magaspay da ito'y iti simbaan ket dimngag iti balakad ni Padre Simon. Iti Sabalia Bangir, napanagnagan ni Maximo nga dati panagatap ken kuwana ni Hepe Salvador. May papan iti napasamak ijay munisipyo. Ngem natalgadlat tatirik na daytoy. Asaan to mabalin nga imamag ti Hepe, gaputawan mo ti ebidensya. Kabayatan na, dua lalaki ti limad a sinurot ni Hepe Salvador. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Saanen ang makalisi dagiti dua lalaki ana si putak itay. Nasurutak ita. Aging dito'y alugar. Kat posible aday ta abalay ti hideout da. Patsak asaan lang adupang dagiti awanan bain. Masiguradok a pusher dabay. Kat dagiti kas kadakwada. Awan ti karbangan dangag biyag dito'y lubong. Manglikawak. Nasken a makastrekak iti balayda. Saan ko nga itulok a makalisi dabay? Posible nga min nga da pa kainaigan da kadagiti napasamak a krimen dito'y San Bartolome. Iso anasken a masingir ko ida. Saan arumbang a makalisi dagiti awanan bain? Iso anasken ngagbaligak iti daytoy apan ang surot ko kadakwada. Jak lakit di itulok. Ang makaaramid da pa'y iti sabali a krimen. Iso anasken agibusak idan. Apay, adi ka pa'y lamatulog, mama. Ay, jakman amo iha. Di nakpayla sinarungkaran ni Rida. Amangan matno adamang burburibor kan ka. Ha? Mabalin mo nga ibaga kanyak, mama. Kasayatan no adati pangyeb kasam iti no anyaman amang burburibor kan ka. Tapno nalakla ka amalipatam no anyaman dayta. Awan timang burburibor kanyak iha. Sigurado ka, mama? Wen. Patyan na kuma. Talaga laang asa anak pay nga agtugla. Masigurado kung adwa-dala ang itinaytoy balay. Awanan ti sabali akadwada ditoy. Iso ang masigurado nga awan lakit di ti makalapad kanyak iti aramida kita. Amok asaan laeng nga isuda ti rumbang nga anupan. Amok anarigat nga anupan dagiti kas kadakwada. Iso asiguraduak nga iti aramidak ita. Mangirnad dagiti padada. Dagitadan. Makumikom da nga agdupdupang. Kalaatak ita. Saan kayong agtignay iti dakas? Agibus itan ti kinadupang yun. Si Kamet.
Ita, agpadan anapukaw ti puot dagitoy adupang. Aramita kon ti planok. Tapno mangirnad dagiti kaskadakwada. Agtugle pa kon, Bogi. Magamo ka namang bilin ka dagitag banbantay taglaw lang. Wala mo. Siya kung ti makamoy ti dayta. Ibagam ka dakwata, nga agri damdanay bag. Diyak kayat niya dadaka sa mapasama. Nalawag ka di. Reglado, amo. Ala, magamukan, Bogi. Orayan niya taramidan ni amo. Saan nga tamay libak nga dapanagamak na? Iso nasken nga alalaya ka na imbag. Tapno dadapay amaala. Di pa nagtalik na. Napintas tagpag na pagnalita plaza, makasting agsara. Makatulong ti kastoy para iti nasalon at... Anya nga tati mapaspasama ka jay. At damot ar-ari bungbungan da. Kartingak ti umasidag ka dagiti agari bungbong. Nasken ama-amwak. Noan niya ti mapaspasama ka. Kakabsat! Anya ti mapaspasamak ditoy. Anya ti ar-ari bungbungan nyo. Father, at tabang kayo dito! Ha? Diyos ang manangasi. Mangayab kayo iti pulis. Kartingan nyo. San arumbeng apag-ari bungbungan nyo latan dagita bangkay? Anya ti kahit mo asawan. Adda man ang dakas ang napasamak dito'y San Bartolome. Anya ti kahit mo asawan, Jonah. Dua bangkay ti saan pa'y nga am-amo alalaki tinakita da iji plaza. Anya. Day tati agpaiso, Leon. Iso naskan ama pa nakadagos iji munisipyo. Naskan ama amuak no anya man ang tinapasamak idi rabii. Anya imbaga, Maximo? Boss, agkakaribuso da iti plaza. Duang amin na bangkay tinaiwalang ijay. Ket sigon iti damag. Biktima ti salvage da ijay. Aniya? Day tati agpaiso, boss. Pinagtignay ko nga ro jay talkag at tao tayo. Tapno amon na no asino da ijay anaiwala nga bangkay. Amangan kit di mat no tao tayo da ijay, boss. O, kasaro kumada masalvage tao tayo. Sana kasigurado no tao tayo da ijay, boss. Ang madan binilin kong agtignay. Madamdama lang. Masigurado nga danton maawat tayo nga impormasyon. Adda ka din na ma'am maipapan iti pamapatay na pasamak iti rabii, yaya ising? Awan pa'y Monica. Nangagkulaang ti panagsarita da Ma'am Jonah ken Sir Leon. Kasta ka di? Wen, balasang ko. Kaya't ko ama-amuan ti si bubukal na pasamak, yaya ising. Anya, ay por Diyos, pangaasim balasang ko. Di mo ipilit arumwarta. Ang mga noanyakit din ti aramiden kanyak ni Sir Leon. Yaya ising. Nalaos ti pungtot na kanyak idinaamuan na nagsarak kayo kini Mr. Wong. No di na lang at nalapdan ti pungtot na. Ang mga noanyan tinaramid na kanyak. Saan ka ngagdanag, yaya ising? Saan ka apilitin na sumurot kanyak no di mo kayat? Anya. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Siyakla ang ti rumwar di ti mansyon. Hepe, jakon magustuhan dagiti mapaspasamak. Ibagam kanya no apay ang napasamak ti kasjay akita ti krimen. Lading itak nga ibaga, Mayora. Jak masungbatan ti saludsudyo. Anya? Hepe, damagak man kan ka. Kabaalam ka di pa'y nga aramidan ti pagrebengam dito'y San Bartolome? Mayora. Tano saan mo nakabaalan? Kasayaatan siguro, no? Mayora, karaman iti narkolis dagiti biktima. Ket agpada da nga daan iti record. Gapo iti panaglapsing da iti lintag.
Anya, mabiit man laeng, hepe. Kunam itay nga awan pay lati amuyo maipapan kadagiti biktima. Lading itak na naglibakak, Mayora. Talaga saan ko kumapay lang nga ibaga iti uray asino, ti may papan iti dayto nga impormasyon. Tamkak nga mga numaapektaran ti investigasyon ang maisaysayang ka. Ngamjak kayat apagdua-duaan nyo ti kabalak. Ha? Ala. Pumanaw akon, hepe. Ngam no adda makalap yung nga impormasyon. Pakaamuan na kumaadagos. Kaya't mo sa man, Monica. Agmay-may saka ngayon may nito simbahan. Juan Padre Simon. Kastagayan. Padre, nalabit nga mo yung matan tinapasamak diti San Bartolome. Uray makuna nagbasol ng ijay. Panagkunak. Ket saan arumbang akas jay tiwagas ti panakatayda. Padre, Babalawak launay no asino man tiakin aramin iti dayjay. Ket sapay la kuma. Tamakam mag-idadag iti pulis iti kabiitan apanawan. Manal ka talaga, ising! Sir Leon, Talaga nga awanan ti pakairanutan. Bakbakitan ka nga awan apulos ti amom! ay, Sir Leon, talaga matadyak palubusan ni Monica kat taamok asaan nyo akayat arumwar ngam awanan tinaaram. Di magam! Talaga kinti nga awan pakairanutan kag kaising. Iso amabalin ka ti, ha? Pumanaw kay ti sangwanak. Tama nga noan niya pa iti maaramid ko kag ka. Sir, Pumanaw kay ti sangwanak! Pusher, user, dagiti napapatay, boss. Tao ka di nakita, Don Leon? Dagiti nakita bangkay? Dakal ti atap ko. Ataw ni Don Leon dagijay, boss. Aha. Tay-tati agpaiso, boss. Iso na lang, tawan ti pamanag amaala dagiti pulis. Iso ngawan mat nga ron ti may padamag kanyak ti tao tayo. Basta saan ka saldang, Maximo? Ikagumama mo nagpaiso. Matungpal, boss. Siya kung ti makaamu iti dayta abanat. Mabalin ka, Dilyon. Saan ka kumanga agpumtot? Anya nga iti basol ko iti kunam nga irurwar ni Monica. Day tatirigat kan ka, Jonah. Tatong ka na day bagakan ka, may papankin ni Monica, kasta ka na yung tisumbat mo. Leon, Awan pa yan ti pakairanutan kan ka. Agpada ka yung laeng kinising. mabalin ka di. Di na kumamot ikumpara ka ni Ising. Saan kami ngagpada? Agduma kami. No talagang agduma kayo. Panagnagam nga rod. Buisig kini. Ay, Diyos ko. Anya ka di manan da ito'y apagdang itibiyag ko. Apay asyak manan ti kaungat ni Leon iti kaawan ita ni Monica. Apay! Dinarding ka da iti unag ti simbahan. Nakaparinto mga karkararag. Nakapaspas na ti panagkararag na. Kaslakit din ada nadagsen abasol na. Nga iso ti kid dawan na iti pamakawan iti Diyos. Anyag, nalpasin na nagkararag. Timak di rin. Kit agturungan dito eh. Simon, Narding, nadagsan sakit di ti basol nga ingkid dawam iti pamakawan Agasan, tauray ka lang nagparinto mga nagkararag. Ape Narding, anya tinagbasulam iti Diyos. Simon, panagkunam ka di, ket mapakawanak ti Diyos. Maklunak nga tapay, itilaksid tinadagsan abasol an aramid ko. Kayat mo sa Narding.
Talagang adda ikidkid daw ang iti pamakawan. Tao aklaan, Simon. Managbaso lakmat. Amum dayta. Narding, Kat sapay lakuma ta mapakawan nak tinamarswa iti naaramid ko. Sapay lakuma. aguray ka man, Narding. Aguray ka. Mabalin ka di nga ilawlawag mo kanyak ti amin. Ibagam kanyak, noan niya ti basol adak da kamatem. Anya ti sungbat ni Hepe ti saludsod ni Padre Simon. Gagayem di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.